L'abîme de la souffrance. La pluie martèle les pavés de la ruelle, une mélodie froide et monotone qui semble t'appeler autant qu'elle te repousse. L'air est lourd, saturé d'humidité et d'une odeur de fer rouillé, comme si la ville elle-même saignait sous l'averse. Tes pas hésitants résonnent dans ce corridor étroit, bordé de murs de briques noircis par le temps et la crasse. Les réverbères, rares et vacillants, jettent des halos blafards qui dansent sur les flaques, transformant la ruelle en un miroir brisé où se reflète ton incertitude. Tu ne sais pas pourquoi tu es là, dans ce recoin oublié de la ville, loin des néons criards et des rires insouciants. Une pulsion obscure, un murmure intérieur t'a guidé jusqu'à cette porte. Elle se dresse devant toi, massive, intimidante, sculptée dans un bois si noir qu'il semble absorber la lumière. Les ferrures d'acier qui l'ornent forment des arabesques complexes, comme des chaînes enroulées sur elles-mêmes, évoquant à la fois l'élégance et la menace. Une plaque discrète, à peine éclairée par un rayon de lune fugitif, porte une inscription gravée en lettres cursives, presque calligraphiée. L'abîme de la souffrance. Le nom te glace le sang, mais une chaleur traîtresse s'éveille au creux de ton ventre. Un mélange d'appréhension et d'attirance que tu ne peux nommer. Ta main, comme mue par une volonté qui n'est plus tout à fait la tienne, se pose sur la poignée d'acier. Elle est froide, presque mordante, et pourtant, tu la serres, incapable de reculer. La porte s'ouvre avec un grincement grave, un soupir d'outre-tombe qui semble t'inviter à franchir le seuil. L'intérieur t'engloutit comme une vague. La transition est brutale. L'air humide de la ruelle cède la place à une atmosphère épaisse, saturée d'odeurs entêtantes. La cire fondue des chandelles emplit tes narines. Mêlée à l'arôme âcre du cuir vieilli et à une note métallique, presque ferreuse, qui te rappelle le sang. Les murs, tapissés d'un velours écarlate, semblent pulser doucement, comme s'ils respiraient. Les flammes des chandeliers suspendus vacillent, projetant des ombres mouvantes qui dansent sur les parois évoquant des silhouettes spectrales prises dans une ronde macabre. Des sons te parviennent, indistincts mais obsédants, des murmures bas, des gémissements étouffés, le cliquetis discret de chaînes et parfois un rire aigu et cruel qui te fait frissonner. Tu es dans un autre monde, un lieu où les frontières entre plaisir et douleur, entre désir et terreur, s'effacent dans une alchimie inquiétante. Des silhouettes se meuvent dans la pénombre, leurs visages à demi masqués par l'ombre ou par des masques de cuir ornés de motifs complexes. Certains portent des tenues austères,
des costumes noirs aux lignes strictes, tandis que d'autres arborent des vêtements qui semblent taillés dans la nuit elle-même, révélant des éclats de peau pâle ou des chaînes d'argent scintillant sous la lumière vacillante. Leur regard te frôle, te scrute, te dissèque. Tu sens leurs yeux peser sur toi, comme des doigts invisibles qui fouillent ton âme, cherchant à débusquer tes secrets, tes failles, ces désirs que tu n'as jamais osé avouer, même à toi-même. Ton cœur bat plus fort, un tambour désordonné dans ta poitrine, et pourtant, tu ne peux t'empêcher d'avancer, attiré par une force que tu ne comprends pas. C'est alors que tu la vois. Elle se tient au centre de la pièce, immobile, comme une statue sculptée dans l'obsidienne. Domina Lalimila. Son nom, tu ne le connais pas encore, mais il semble flotter dans l'air, porté par les murmures des autres membres du club. Ses yeux, d'un noir insondable, capturent la lumière des chandelles et la dévorent, ne laissant derrière eux qu'un éclat hypnotique, comme deux puits sans fond. Ses cheveux, longs et lisses, tombent en cascade d'encre sur ses épaules, encadrant un visage à la fois sévère et d'une beauté presque irréelle, comme si elle avait été forgée dans un rêve cruel. Elle porte une robe de cuir noir, si ajustée qu'elle semble une seconde peau, soulignant chaque courbe de son corps avec précision qui évoque à la fois la séduction et la menace. Une ceinture d'argent ornée de boucles délicates enserre sa taille et ses bottes, montant jusqu'aux cuisses, claquent sur le sol avec une autorité silencieuse. Lorsqu'elle tourne la tête vers toi, son regard te transperce. C'est une sensation physique, comme si une lame invisible s'enfonçait dans ta poitrine, mettant à nu ton cœur battant. Une vague de chaleur te submerge, suivie d'un frisson glacé qui remonte le long de ta colonne vertébrale. Tu veux détourner les yeux, t'arracher à cette emprise, mais c'est impossible. Ses prunelles te tiennent captif, comme des chaînes forgées dans l'ombre. Tu sens une partie de toi s'effondrer, une barrière que tu ignorais posséder, et une vague de soumission t'envahit malgré toi, comme une marée inexorable. Viens, murmure-t-elle. Sa voix est une caresse empoisonnée, un fil de soie enroulé autour de ta gorge. Elle glisse sur ta peau, s'infiltre dans tes pensées, et avant que tu ne puisses réfléchir, tes jambes t'obéissent. Tu avances vers elle, chaque pas te rapprochant d'un gouffre dont tu ignores encore la profondeur.
Les autres membres du club s'écartent sur son passage, comme des ombres reculant devant une flamme. Elle te guide à travers la salle, ses talons claquant sur le sol de marbre noir, un rythme hypnotique qui semble synchronisé avec les battements de ton cœur. Elle t'entraîne dans un couloir étroit, où les murs de pierre brute semblent se refermer sur toi. Les sons du club s'amplifient à mesure que tu t'enfonces dans ses entrailles. Des cris étouffés, des soupirs de reddition, le claquement sec d'un fouet contre la chair. Les murs sont gravés de motifs étranges, des spirales et des symboles qui semblent danser sous la lumière vacillante des torches, fixées à intervalles réguliers. L'air devient de plus en plus lourd, plus oppressant, chargé d'une énergie qui fait vibrer ta peau. Tu ne sais plus si tu marches vers la damnation ou vers une forme perverse de salut. Mais une chose est certaine, il n'y a plus de retour en arrière. Elle s'arrête devant une arche de pierre, encadrée de rideaux de velours noir qui ondulent légèrement, comme animés par un souffle invisible. Derrière, une obscurité dense t'attend, percée seulement par le scintillement lointain de chandelles. Elle se tourne vers toi, et son sourire, à peine esquissé, est une promesse de douleur et de délivrance. Ici commence ton voyage. Es-tu prêt à plonger dans l'abîme? Tu veux répondre, mais les mots s'étranglent dans ta gorge. Ses yeux, toujours fixés sur toi, semblent lire chaque frémissement de ton âme. Tu hoches la tête, un geste instinctif, presque désespéré. Elle sourit à nouveau, et cette fois, tu y décèles une lueur de satisfaction, comme un prédateur qui sait sa proie déjà prise au piège. Tu franchis l'arche de pierre et l'obscurité t'enveloppe comme une étreinte suffocante. Le couloir étroit débouche sur une salle circulaire taillée dans une pierre brute qui semble sointée d'une humidité ancienne, presque vivante. L'air est si épais qu'il pèse sur ta poitrine, chaque inspiration te demandant un effort, comme si tu devais boire l'atmosphère plutôt que la respirer. Les murs, irréguliers et froids, sont gravés de motifs indistincts, des spirales et des entrelacs qui semblent se tordre sous la lumière vacillante des chandelles. Ces flammes, suspendues dans des appliques de fer noir, projettent des ombres mouvantes sur les parois, des silhouettes grotesques qui dansent une sarabande silencieuse, comme si elles étaient les spectres des âmes ayant jadis franchi ce seuil.
Au centre de la salle, un anneau d'acier massif pend du plafond, suspendu par des chaînes épaisses dont les maillons cliquettent doucement, comme un murmure métallique. Autour, des silhouettes masquées se tiennent en cercle immobile, leur regard pesant sur toi comme des chaînes invisibles. Leur masque, fait de cuir noir ou d'argent poli, dissimule leur expression, mais leurs yeux brillent d'une curiosité vorace, comme s'ils attendaient de voir jusqu'où tu pourrais tomber. Certains portent des capes de velours sombre,